figura assuttigghiata chi porta a tutti lu risu e lu sbriu nta lu cori. Di lu bisognu e di lu vaculu accuminciasti la to strata, accittannu un misuratu cumpanaggiu mentri ni facevi ridiri nta la spirali di la vita. L'ironia pi tia ha statu sempri lu sistema immunitariu di la menti. Pi chistu prifiristi farini addivertiri, tinirini luntanu di li miserii e di la munzignaria di li putenti, di l'assagghiusu sistema chi accidi li spiranzi di l'omu. E cu li to milli maschiri d'artista, di sula virità facisti parrari l'arma. Ancora arditu e addubbatu d'anni, non sparagni di curreggiri li spurcizii di stu nostru sciliratu viviri di supra a la scena di ddu tiatru ca ti numinò principi e ca ti fici servu. Scugnarisi di li versi non è facili. Politicu artista, virtuusu galantomu, amicu caru, avissi vulutu cuntinuari a parrariti di la me ricanuscenza e di lu me affettu, ma non c'è cchiù tempu a me disposizioni nta stu non riali trasparenti. Sacciu però di truvariti ancora nta lu cori di l'amicizia, nta chiddu to, unni speru di starici puru iu. N'abbrazzu, Alessio.